أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела шен дуьхьа вай цӀахь дуьйна ниет дина, вай бусулба дагахь, дагахь ца Дела йоьхур яра аьлча, оцу цӀен ниет царна йолу хьадаьхкичхьана. Хьадаьхкичул тӀаьхьа вай Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салават дилла. Дела йоккха веза цӀе йохуш, Дела хьехор, Элча хьехор, устаз хьехор, цул тӀаьхьа хьалагӀоттийна, Аллахь, Аллахь бохуш, вай дина долчу чехка зуькар мел, вовшийн бӀаьрхьажар, бовдар, хьовдар, ког тохар, куьг тохар, даьллачу хьацар, вовшийн бӀаьрхьажар, массо а агӀор Делан пайхамар хьахош вайна хила болу мел ял. Дала вайн хилийтойла иза. Делан Элча Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан ларахчунах хоттавелла вахьа вогӀуш волчу веза устазан Киши Хеди Мубарик ва Хьажи Бери вай Дела реза хила цунна. Цул тӀаьхьа Делан Элчан, Хьажи, церан массеран гергарлаш, хӀара бусулба дин даржош, хӀара бусулба дин кхайкхадеш, Дела хьехор, Дела везар марзонаш хӀусамехь дегнаш эцаш хилла болу, баьхкина болу чӀеначу бусулбачу баккхийчу шайхашна, устазашна, эвлаяашна, асхьабашна, Хьажин гергарчарна, доьзалшна, дайшна-наношна массарна белла кхойна. Цул тӀаьхьа иштта ша бахьанехь вай вовшахкхетта хилла йолчу хӀокху вай бусулба йишин Табаракан, Делан Элчан, Хьажин кара хуьлу, цуьнан синий тӀехьа совгӀатан белла кхойна, къа долчу хӀуманах хьалхийтар долуш. Я Рабби, я АллахӀ, тхоьгара гӀалат даьлларг, эшнарг меттахӀоттадай, цунах дуккха совгӀат дай, и мел цаьрга дӀакхачабе ахь. Я Рабби, я АллахӀ, хьайн къинхетаме, тӀаккха хьайн Элчан шапаӀате, устазан беркате, доӀе, цуьнан хьуналле кхачае ахь тхан бусулба йиш. И мел бахьана долуш нагахь санна и даржехь, мулкехь ялахь, кхин а лакхара дерг ву ахь цунна. И мел бахьана дай, нагахь санна и хаттамехь ялахь, Ӏазапехь ялахь, хьалхийта ахь хьайн къинхетамца. Я АллахӀ, хьайн къинхетам бе ахь, хьайн дуьхьал дӀаеана тхан бусулба йишех, хьакъ бакъ долуш тӀаьхьа тӀедогӀу долу тхо. Амин. الحمد لله رب العالمين. آمين. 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 الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ассаламу Ӏалайкум, салам, маршалла, доӀа сиха. Ассаламу Ӏалайкум, салам, маршалла, доӀа сиха. السلام عليكم. وعلينا وعليكم السلام. Иштта боху вай тӀехьа лаьтташ болчаьргара ала бохуш бу массаьргара. Ассаламу Ӏалайкум, салам, маршалла.